teˇ nyi htaˇ, teˇ nyi mawˇ teˇ yanˇ, paˇ neˇ htaˇ Maˍriˆ Maˍgaˍdaˍlaˆ leh Maˍriˆ awˬ kaˍ awˬ nu teˇ g'aˇ Eˍmaˆ-oˬ hk'aw lo k'ai sheˍ yaˇ-oˬ. Maˍriˆ nyiˇ g'aˇ mehˍ. Maˍriˆ Maˍgaˍdaˍlaˆ, Maˍriˆ Maˍgaˍdaˍlaˆ ve Maˍriˆ teˇ g'aˇ mawˬ. Maˍgaˍdaˍlaˆ miˇ hk'aw chehˇ ve Maˍriˆ leh awˬ mawˇ ve Maˍriˆ teˇ g'aˇ, Maˍriˆ nyiˇ g'aˇ toˬ hk'aw hk'aw lo k'ai sheˍ g'uˇ yaˇ mehˍ ce ve. Maˍriˆ Maˍgaˍdaˍlaˆ leh Maˍriˆ Eˍmaˆ-oˬ hk'aw lo ca mawˬ e sheˍ yaˇ-oˬ leh k'oˆ yaˇ-oˬ. Uiˍ htaˇ miˬ hiˉ jaˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Awˬ lawn ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ g'aˇ lehˬ, mvuhˇ naw ma lo yaˇ leh, hawˉ mehˆ nuˇ haˆ hpfuhˇ ba leh, hawˉ mehˆ nuˇ ve awˬ htaˇ lo miˬ laˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Yawˇ ve awˬ g'aw ha lehˬ, meuˇ ha shuˍ leh, yawˇ ve venˇ kaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, shiˍ nuˇ ha shuˍ sheˍ yaˇ-oˬ. Maˇ shiˍ leh, uiˍ jaˇ sheˍ. Lawˬ chehˇ sheˍ chaw, faoˍ chehˇ sheˍ chaw teˇ hpaˍ, liꞈ hkawˇ jaˇ sheˍ pa taw, cheˇ jaˇ leh chaw suh hpehˇ laˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Chi hk'e te, chi hk'e te k'oˆ yaˇ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ lehˬ, yaˇ miˇ-oˬ ve nyiˇ g'aˇ haꞈ kuˇ ve sheˍ. Taˍ kawˆ laˬ-oꞈ. Laˇ kaꞈ hkawˇ lo htaˇ hpehꞈ Yeˍsuˆ a nyi ma ca mawˬ a sheˍ yaˇ-oˬ, nyi ma cawˬ lo maˇ chehˇ. Awˬ lawn ve yawˇ k'oˆ laˬ chehˇ hk'a hk'a shuˍ, yawˇ k'awꞈ te tawˇ hpehꞈ-oˬ. Yawˇ haꞈ yawˇ taˍ ke lo ca mawˬ laˇ-oˬ. Haˍnaˆ k'oˆ e leh, suh ke lo yawˇ haꞈ k'awꞈ te tawˇ laˬ peuˬ-oˬ leh, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ ha leh ca k'oˆ ve-oˬ. Neˇ hehˉ g'uˇ suhˍ lo Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'ai hpehꞈ-oˬ. Oˇ lo yawˇ neˇ hehˉ haꞈ g'a mawˬ daꞈ tuˬ yaˇ-oˬ. Nawˬ lo ngaˬ neˇ hehˉ haꞈ k'oˆ a laˬ sheˍ, neˇ hehˉ a leh kuˬ ve-oˬ. Uiˍ htaˇ Eˍmaˆ lehˬ k'awˇ leh, k'awˇ leh k'awˇ jaˇ sheˍ yaˇ-oˬ, ha lehˬ ha lehˬ jaˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Chi ve te tawˇ gaˇ ve, nyi liˇ nyi ma tawˇ leh, mawˇ cuˬ nyi liˇ hawˇ sheˍ hk'a hk'a shuˍ hpehˇ ve ce, teˇ ceuˬ k'oˆ e yaˇ-oˬ. Ha g'a lehˬ jaˇ, k'awˇ g'a k'awˇ jaˇ e leh, ha lehˬ ha lehˬ jaˇ, k'awˇ leh k'awˇ jaˇ e yaˇ-oˬ ce. K'awˇ leh k'awˇ leh ha lehˬ ha lehˬ jaˇ e yaˇ-oˬ. Uiˍ htaˇ Eˍmaˆ lehˬ k'awˇ leh k'awˇ leh ha lehˬ ha lehˬ jaˇ sheˍ leh, teˇ cawˇ haꞈ tuˬ leh tuˍ hk'aw hk'aw lo ca mawˬ e ce yaˇ-oˬ leh ce k'ai yaˇ-oˬ. Uiˍ htaˇ Yeˍsuˆ neˇ hehˉ haꞈ maˇ mawˬ leh, uiˍ htaˇ Yeˍsuˆ Eˍmaˆ haꞈ ca ha leh awˬ bon uiˍ ve-oˬ leh k'oˆ ve ce yaˇ-oˬ. Welcome te yaˇ ha yuˬ yeˬ leh ca ha yuˬ ve yaˇ, ha yuˬ yaˇ k'oˆ yaˇ. Eˍmaˆ yawˇ ve hkiˬ haꞈ bawˇ tcuhˉ laˬ leh bawˇ laˬ leh a kuˬ piˍ ve yaˇ-oˬ. Uiˍ htaˇ yawˇ Eˍmaˆ haꞈ k'oˆ ve sheˍ, taˍ kawˆ ngaˬ ve awˬ viˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ haꞈ Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ lo k'ai leh ca k'oˆ ve-oˬ. Oˇ lo yawˇ haꞈ ngaˬ heh, yawˇ haꞈ mawˬ tuˬ yaˇ-oˬ leh k'oˆ ve ce yaˇ-oˬ leh ce k'ai. Chi ve awˬ lehˬ, liꞈ hpu chi ve awˬ hk'e maˇ ceh maˇ, maˇ kawˆ kuˉ vaˬ-oˬ hk'e chi ve awˬ, a nyi hk'aˬ htaˇ liˇ g'a kaˇ tuˬ chehˇ yeˬ pa taw leh kuˉ tuˬ vaˬ ceh cawˇ yeˬ mawˬ. Mvuhˇ shawˍ teˇ naˆ Maˍriˆ, Maˍgaˍdaˍlaˆ leh Maˍriˆ nyiˇ g'aˇ toˬ hk'aw hk'aw lo k'ai sheˍ oˇ ve awˬ yaꞈ chiˇ a nyi g'a mawˬ piˇ yaˇ-oˬ. Suh vehˬ piˇ leh toˬ hk'aw hk'aw lo g'aw ke laˬ piˇ hk'aˇ nawˬ, Eˍmaˆ chehˇ maˇ g'a sheˍ awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yawˇ paˇ g'awˇ laˬ leh kawehˇ hpehˇ ve naˍ leh dawˇ nyi ma hk'aw dawˇ yeˬ pa taw leh k'ai sheˍ yaˇ-oˬ. A htoꞈ te leh toˬ hk'aw lo hawˬ hk'aˇ 12 g'aˇ, awˬ laꞈ g'awˇ 12 g'aˇ cawˬ laˬ ve leh, yaˇ miˇ chi ve awˬ, awˬ laꞈ g'awˇ hk'aw lo liˇ maˇ geh sheˍ. A htoꞈ te leh toˬ hk'aw hk'aw lo awˬ piˍ yaˇ miˇ ca k'ai sheˍ le k'oˆ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, henˇ yuˬ hkiˬ teˇ maˇ cawˬ e. Awˬ piˍ maˇ htaˇ Aˍdanˍ Iˉvaˆ haꞈ neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, kuˉ yeˬ awˬ, neˇ haiˬ la leh Iˉvaˆ haꞈ beˬ yeˬ g'uˇ yaˇ-oˬ. Hk'e liˇ nyi maˇ leh mehˍ awˬ nyi g'aˇ k'awꞈ geh chehˇ laˬ yaˇ-oˬ. Beˬ htaˇ, neˇ haiˬ la leh tawˇ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, neˇ haiˬ la leh kuˉ yeˬ caˇ tuˬ beˬ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, Aˍdanˍ leh Iˉvaˆ maˇ tawˇ geh chehˇ laˬ yaˇ-oˬ. Hk'e te leh kuˉ yeˬ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yaˇ miˇ ve awˬ yawˇ nyi ma Haˍnaˆ vaˇ iˉ ceh pa taw leh yiˇ te ve yaˇ-oˬ. Hk'e te yuˬ ve leh awˬ hpawˇ maˇ liˇ caˍ sheˍ-oˬ. Hk'e te pa taw yaˇ miˇ yawˇ ve nyi ma vaˇ iˉ sheˍ ve pa taw yaˇ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh hkiˬ lo liˇ Eˍmaˆ Haˍnaˆ g'a te sheˍ yaˇ-oˬ ce. Oˇ hk'e chi hk'e k'oˆ yaˇ-oˬ. Leh hk'e ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'awꞈ te tuˬ hk'e lo yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htoꞈ te leh awˬ piˍ k'ai sheˍ le g'uˇ ve, yaˇ miˇ awˬ piˍ lehˬ yawˇ ma lo neˇ haiˬ beˬ hkiˬ lo liˇ g'a te yaˇ pa taw, na lo liˇ k'ai yaˇ-oˬ. Hk'e te nyi ma teˇ maˇ yaˇ miˇ teˇ ceuˬ awˬ nyi ma vaˇ iˉ leh k'awˇ sheˍ liˇ awˬ hk'aˇ kehˬ kehˬ nyi sheˍ yaˇ-oˬ. Hawˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ k'awˇ sheˍ jaˇ jaˇ pa taw leh, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ lehˬ hehnˇ jaˇ sheˍ, 12 g'aˇ mehˉ law 11 g'aˇ leh hpehꞈ yaˇ-oˬ. Teˇ g'aˇ awˬ tawˇ ve ve yaˇ Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˆyaꞈ ce, ngeuˍ hpaˇ awˬ ve yaˇ pa taw leh, 11 g'aˇ leh uiˍ ve chehˇ laˬ liˇ yehˇ teˇ hpaˍ 11 g'aˇ oˇ ve teˇ hpaˍ k'ai maˇ piˍ yeˇ mehˍ teˇ g'aˇ leh, hk'e le yaˇ miˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ leh tuˬ hk'aw lo yawˇ hui htaꞈ maˇ mawˬ leh, yehˬ ha shaˍ hkiˆ hkanˍ laˬ yaꞈ shu le ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'oˆ yeˬ laˇ k'aw laˇ. Yeˍsuˆ htaꞈ laꞈ sheh ca k'awꞈ yaw, yawˇ chaw ma chehˇ hpehꞈ ve yoˬ, yawˇ hk'aw cawˬ ve yoˬ leh k'oˆ yeˬ leh geh k'awꞈ e te htaꞈ maˇ mawˬ sheˍ yaˇ oˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ awˬ ceh maˇ shaˍ hkiˆ shaˍ caˉ k'awꞈ te tawˆ sheˍ yaˇ oˬ leh shaˍ hkiˆ shaˍ caˉ k'awꞈ yaw. Awˬ bon k'o, yaꞈ chi ngaˬ bon leh taˍ ve awˬ hk'aw lo nawˬ maˇ g'a sheˍ ca yuˬ nawˬ, chi ve awˬ liˇ k'o, bon laˬ yaw law leh, naˍ beˍ maˇ oˇ hk'e k'oˆ ve Jesus rose from the dead. Hk'e te ve a meh yaꞈ chi ngaˬ k'oˆ ve yaꞈ chi Easter, awˬ nyi Easter chi ve oˇ yeˬ mawˬ yaꞈ chi a ceh k'oˆ ve leh, tuˬ a yaꞈ k'oˆ yaw mehˍ Easter oˇ yeˬ na teˇ chaw leh mehˍ awˬ tcuh tiˉ naˉ ve, tuˬ a yaꞈ k'oˆ yaw, tuˬ a yuˬ yaꞈ hto le oˇ ve yaꞈ chi k'oˆ yeˬ ngaˬ, nyi a suhˉ caˍ maˇ caˍ suh a yeˬ hk'aw teˇ tuˬ a yeˬ Easter nyi oˇ ve Easter yaw, suh laˬ yeˬ teˇ hpaˍ vaˇ a pawˇ teˇ hpaˍ leh, maˇ lo awˬ piˍ kiˇ ve leh awˬ suhˍ pawˇ teˇ hpaˍ ve Easter oˇ yeˬ ve k'oˆ yaw, mvuhˇ nyi geh laˬ yeˬ teˇ tuˬ a yaꞈ pa taw Easter oˇ yeˬ mvuhˇ nyi tuˬ tawˇ shehˍ hpaˇ oˇ yeˬ Easter oˇ yeˬ ve k'oˆ yaw. Hk'e pa taw yaˇ nyi Easter oˇ yeˬ chi ve awˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh laˬ leh k'awꞈ te tuˬ a yeˬ Easter k'oˆ gaˇ yaw. Hk'e le tawˇ hkawˇ a nyi Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ yeˬ Easter daꞈ yehˇ ce leh liꞈ hpu k'oˆ ve chi ve liꞈ hpu k'oˆ a yeˬ, Jesus rose from the dead leh cawˬ resurrected. Mvuhˇ teˇ maˇ yehˇ ce tawˇ hkawˇ Yeˍsuˆ k'awꞈ tuˬ tuˬ ve oˇ ve chi ve k'awꞈ piˇ piˇ leh hk'aˬ ne, Yeˍsuˆ k'awꞈ te tuˬ a yaꞈ k'oˆ yeˬ yaw ce. Easter oˇ yeˬ chi ve teˇ maˇ k'awꞈ a suhˉ a vaˇ teˇ hpaˍ leh suhˉ caˍ mawˇ caˍ suhˉ ve maˇ ve teˇ hpaˍ le k'oˆ yaˇ pa taw tawˇ hkawˇ chi teˇ maˇ maˇ pehˬ daꞈ. Hk'e pa taw chi teˇ g'aˇ nyi Jesus resurrected leh resurrection ve tawˇ hkawˇ chi ve teˇ maˇ haꞈ yehˇ ce a nyi Hkriꞈ yaˇ leh, hk'e pa taw yaˇ nyi hk'aˇ nawˬ ve Jesus resurrection leh ve teˇ hpaˍ a nyi yehˇ a le ve chi yaw. We leh naˉ ve Christian g'a k'oˆ a le different teˇ hpaˍ Easter teˇ hpaˍ. Hk'e te Easter chi ve awˬ hk'aw lo a meh a htoꞈ te leh g'a mawˇ le k'oˆ ve, baˆ nyi neh mawˇ yeˬ yaw. Kaꞈ taiˉ neh awˬ ha tehꞈ laˬ yeˬ mawˇ yeˬ yaw. G'aˇ uiˍ teˇ hpaˍ ca leh na shiˍ ve hk'aˬ lo hk'aˬ ne geh yeˬ yaw. Leh hk'e te ve basket teˇ hpaˍ hk'aw piˇ leh taˍ yeˬ yaw. Hk'e te g'aˇ uiˍ teˇ hpaˍ oˇ ve ha hkawˇ ceh leh chaw yaˇ teˇ hpaˍ leh chaw mawˇ teˇ hpaˍ le teˇ pehˇ ca yeˬ yaw. Oˇ ve a htoꞈ tcuh piˇ cawˬ le k'oˆ ve, maˇ k'oˆ yeˬ, bunny was symbolize leh fertility, fertility. Chi ve shu ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aw lo leh chi ve awˬ bon daꞈ yeˬ. Kaꞈ taiˉ neh chi teˇ maˇ chaw ve awˬ bon daꞈ yeˬ teˇ ceuˬ, a nyi awˬ bon daꞈ tuˬ yuˬ ve a yeˬ teˇ ceuˬ, tuˬ nuˇ tuˬ shaˉ teˇ ceuˬ hpehꞈ yaw ce. Chi pa taw chi ve suhˉ caˍ mawˇ caˍ chi ve k'awꞈ ve k'awꞈ caˍ yaˇ gaˇ ve baˆ nyi neh teˇ hpaˍ leh kaꞈ taiˉ neh teˇ hpaˍ hpaw g'a laˬ teˇ hpaˍ le, miˬ kuˬ hk'aw ve le taˉ leh a nyi ca te mawˬ yaꞈ htoꞈ ca te toˇ le k'oˆ ve, nyi heˆ awˬ kuˬ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ awˬ ve maˬ ve suhˉ ve maˬ ve teˇ hpaˍ laˇ ve mehˍ oˇ leh ca hpu a yeˬ k'oˆ maˇ laˬ sheˍ yaw ce leh, baˆ nyi neh teˇ hpaˍ kaꞈ taiˉ neh teˇ hpaˍ oˇ ve pa taw leh Easter awˬ nyi gaˇ ve, awˬ nyi oˇ ve dawˇ nawˇ leh, awˬ yanˇ oˇ ve dawˇ nawˇ leh, awˬ tcuhˍ awˬ yanˇ awˬ ceuˬ oˇ ve dawˇ nawˇ yaˇ pa taw baˆ nyi neh tawˇ tuˬ, tawˇ yeˬ baˆ nyi neh oˇ ve awˬ ha ke laˬ sheˍ yaw ce. Hk'e te baˆ nyi teˇ ceuˬ leh a nyi caˇ tuˬ dawˬ tuˬ yuˬ laˬ sheˍ leh, hk'e ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ g'aˇ uiˍ ca yeˬ, g'aˇ uiˍ teˇ hpaˍ g'awˬ, a htoꞈ te leh g'aˇ uiˍ yehˇ le leh k'oˆ ve g'aˇ uiˍ ve g'awˬ kiˇ ve, ve na ve leh shaw kiˇ ve leh shaw shaˉ ve ve awˬ yanˇ k'awꞈ taˉ yeˬ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ maˇ lo kiˇ ve lu ve leh k'awꞈ taˉ yeˬ ve awˬ suhˍ teˇ maˇ k'awꞈ caˍ yaˇ te maˍ laˬ sheˍ yaw ce. Awˬ g'uˇ ve teˇ maˇ hk'e te Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ g'aˇ uiˍ a kaꞈ hk'a shuˍ yaˇ paw leh leh, oˇ hk'e te laˬ piˇ ve k'awꞈ jaˇ leh teˇ pawˆ k'awꞈ paw leh, new life awˬ suhˍ k'awꞈ g'a sheˍ k'awꞈ maˍ laˬ yeˬ yaw ce leh chi hk'e k'oˆ yeˬ yaw. Hk'e te g'aˇ uiˍ a hk'aˬ lo geh yuˬ ve a htoꞈ le k'oˆ ve, hk'aˬ lo laiˬ ceuˬ geh yuˬ leh, green geh, awˬ miˬ geh, mvuhˇ ve g'aˇ nyi ve, chi ve mvuhˇ chaꞈ giˉ a awˬ g'uˇ a shine light teˇ hpaˍ te maˍ laˬ ce. A nyi ve awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ g'awˬ mvuhˇ kaˉ yaˇ ve leh chi ve mvuhˇ hk'a peh te pa taw naˉ hk'aw naˉ tuˉ hpehˇ laˬ ce. Hk'e liˇ a meh awˬ g'uˇ pawˇ yeˬ k'awꞈ la ve yoˬ leh, daꞈ sheˍ awˬ bon awˬ shiˍ teˇ hpaˍ, daꞈ sheˍ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ la tuˬ awˬ yanˇ gaˇ ve yoˬ. Chi ve suhˉ caꞈ hawˉ caꞈ suhˉ ve maˬ ve teˇ hpaˍ mawˇ sha tuˬ awˬ yanˇ gaˇ ve k'oˆ ce. Awˬ g'uˇ a nyi a hk'aˬ lo a geh maˍ sheˍ yaˇ oˬ leh chi hk'e k'oˆ yeˬ yaw. Leh hk'e ve basket teˇ hpaˍ hk'aw lo kiˬ ce teˇ hpaˍ leh g'aˇ uiˍ ca e chaw teˇ hpaˍ, basket ve empty te heˍ ve teˇ hpaˍ, hk'e leh a nyi g'aˇ uiˍ ca e ve teˇ hpaˍ g'awˬ, yaˇ miˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ca yeˬ, ca yeˬ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ k'awꞈ te tuˬ a yaˇ g'a mawˇ yaˇ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ le oˇ hk'e te leh new life awˬ hk'aw lo leh g'aˇ uiˍ a kaꞈ hk'a shuˍ k'awꞈ pawˬ k'awꞈ jaˇ leh k'awꞈ tuˬ chehˇ a leh, chi hk'e k'oˆ leh tehˉ maˍ laˬ yeˬ yaw. Easter chi ve g'awˬ hk'aˬ htaˇ taˍ le oˇ ve mvuh jaˇ ve hk'e mehˍ. Maˇ cawˬ lo, Europe mvuhˇmiˬ hpawˇ lo shu chaw teˇ hpaˍ taˍ leh te laˇ ve hk'e te a meh a nyi liˇ, Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo tradition chi ve a yuˬ leh, yehˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ sheh a dawˇ nawˇ tuˬ awˬ yehˇ chi ve a yehˇ leh, yawˇ a dawˇ nawˇ tuˬ k'awꞈ te k'awꞈ henˇ leh chi hk'e te k'awꞈ caˉ daꞈ leh k'awꞈ maˍ sheˍ yaˇ oˬ. Second part awˬ hk'aw lo leh B awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, chi ve teˇ hpaˍ liˇ ngaˬ shaˍ hkiˉ shaˍ caˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ te tuˬ a yehˬ awˬ lawn ha hk'a dehꞈ kuˉ laˬ ve mehˍ. Leh Yeˍsuˆ g'a mawˇ sheˍ, chaw teˇ hpaˍ g'a mawˇ sheˍ, nyi g'aˇ g'a mawˇ sheˍ, teˇ g'aˇ g'a mawˇ sheˍ, hehˉ teˇ hpaˍ tawˇ g'a uˉ daˇ sheˍ, tawˇ geh g'a k'ai sheˍ, g'a yiˇ g'a laˇ sheˍ leh chi ve teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ te tuˬ a yehˬ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ shaˍ hkiˉ mawˇ laˬ sheˍ yaˇ leh, Peˍtruˆ, Siˉmonˍ Peˍtruˆ teˇ hpaˍ awˬ lawn g'awˇ teˇ chi teˇ g'aˇ geh lo k'ai leh mawˬ viˉ sheˍ leh 5,000 people tawˇ geh lo g'a mawˇ sheˍ. Hk'e te Htoˉmaꞈ yawˇ maˇ yonˍ sheˍ htaˇ Yeˍsuˆ mawˬ viˉ yonˍ piˇ hk'aˇ nawˬ yonˍ hawˬ liˇ mawˬ viˉ leh, iˉ mawˬ hk'aˇ lo ca tuˬ sheˍ chaw nyi g'aˇ geh liˇ g'a k'ai sheˍ. Chi teˇ hpaˍ liꞈ hpu chi ve B awˬ hk'aw lo mawˬ, yawˇ viˉ chaw yawˇ ha mawˬ sheˍ shaˍ hkiˉ shaˍ caˉ chaw yawˇ k'awꞈ te tuˬ a yaˇ piˇ hk'aˇ nawˬ tawˇ g'a uˉ daˇ ve chaw teˇ hpaˍ piˇ hk'aˇ nawˬ hk'a dehꞈ g'a shuˉ g'a vaˇ mawˬ piˇ, yawˇ hk'a dehꞈ g'a shiˍ chaw teˇ hpaˍ awˬ lawn bon laˬ sheˍ yaˇ oˬ. Chaw awˬ ceh maˇ maˇ heˆ leh hkeh ca kuˉ chehˇ sheˍ ve leh, chaw chi hkeh maˇ maˇ shaˍ hkiˉ maˇ hkanˍ le haw. Ngaˬ hpaˍ yaˇ ca te chehˇ sheˍ ve shaˍ hkiˉ shaˍ caˉ maˇ hkanˍ le haw. Shu nawˬ ha chaw ngaˇ paˇ ngaˇ chi hk'e taw shaˍ hkiˉ maˇ g'a hkanˍ le haw. Hk'e maˇ hkawˇ yaˇ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lehˬ awˬ ceh maˇ k'awꞈ te tuˬ a ve sheˍ haꞈ g'a mawˇ sheˍ g'a shiˍ sheˍ pa taw, yaˇ nyi chaw chi hkeh maˇ maˇ ve shaˍ hkiˉ hkanˍ laˬ sheˍ yaˇ oˬ. Hk'e maˇ a nyi g'awˬ, chi hk'e te leh maˇ mawˇ haw, Yeˍsuˆ k'awꞈ te tuˬ a yaˇ maˇ mawˇ haw. A nyi tuˬ g'awˬ leh maˇ g'a vaˇ maˇ g'a shuˉ, hk'e maˇ hkawˇ liꞈ hpu hk'aw k'oˆ laˇ, chaw chi teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ te g'a mawˇ ve yoˬ leh, shaˍ hkiˉ hkanˍ laˬ yaˇ pa taw a nyi liˇ leh based on this people, yawˇ ve witness teˇ hpaˍ base te leh a nyi oˇ hk'e te leh shaˍ hkiˉ hkanˍ sheˍ yaˇ oˬ leh, chi ve nyiˇ taw teˇ taw g'awˬ shaˍ hkiˉ shaˍ caˉ hpehꞈ yaˇ. Hteˇ shehˉ taw teˇ taw g'awˬ leh a ve hoˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ te tuˬ a yaˇ htoꞈ awˬ bon cawˇ haw le leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh sheˍ ve yaˇ htoꞈ awˬ bon cawˇ haw le, nawˬ leh ngaˬ awˬ bon a htoꞈ dawˇ lawˬ te cawˇ le, oˇ ve le g'a na g'a lawˬ. Hk'e Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ te tuˬ a laˬ sheˍ leh, shiˍ leh hk'e te chaw leh a nyi tcuh kiˇ maˇ cawˇ, a nyi g'aˇ va kiˇ maˇ cawˇ ve, te chaw leh a nyi awˬ pon awˬ bon maˇ cawˇ haw leh hk'e pa taw, a ve hoˆ shehˉ maˇ teˇ maˇ shehˉ taw teˇ taw k'oˆ ve, a nyi ve dawˇ lawˬ kiˇ, a nyi ve dawˇ lawˬ kiˇ hk'aˬ lo le leh k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ leh, mawˇ k'ai mawˇ, the dead in Christ will rise first leh, their soul will be coming with Jesus. Number two, but their body will be raised from the grave. Nyi kuˬ hk'aw tuˬ a tuˬ hk'e te shiˍ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, those living will be caught up with him. Leh te chehˇ chaw teˇ hpaˍ teˇ nyi ve yawˇ geh yawˇ a g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ. Those alive will be transformed. Te chehˇ chaw teˇ hpaˍ g'awˬ awˬ to kawˆ pa tuˬ, their mortal body will be put on immortality leh, a nyi ve maˇ daꞈ yaw chi teˇ hpaˍ liˇ daꞈ yaw awˬ hk'aw lo k'ai tuˬ k'oˆ leh teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ k'oˆ laˇ sheˍ yaˇ oˬ. Chi ve a k'o teˇ htaˇ a nyi ve dawˇ lawˬ kiˇ cawˬ sheˍ yaˇ mehˍ. A meh liꞈ hpu teˇ tawn g'awˬ leh tawˇ geh na g'awˬ leh dawˇ nawˇ le leh dawˇ nawˇ leh henˇ yuˬ leh chi ve htaꞈ awˬ g'aˇ yuˬ ve 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ kaꞈ naˉ nyi ma awˬ leh kaꞈ naˉ nyi 14 te leh 17 awˬ hk'aw lo cawˬ ve chi ve liꞈ hpu a maˇ shaˍ. Chi ve g'awˬ a nyi a caˉ daꞈ ve mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'awˬ suh piˇ yaˇ, yawˇ ve suh leh k'awꞈ te taw piˇ, yawˇ ve awˬ to k'awꞈ piˇ ve yaˇ. Hk'e liˇ yaꞈ nyi nawˬ leh ngaˬ caˉ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ chi ve henˇ yuˬ leh shiˍ leh g'aˇ va leh a shaꞈ teꞈ cawˇ ve liꞈ hpu teˇ maˇ hpehꞈ ve yaˇ oˬ leh, hk'e kaꞈ naˉ nyi 14 awˬ hk'aw lo g'awˬ maˇ ve shiˍ. Awˬ lawn ve Yeˍsuˆ suh leh k'awꞈ te tuˬ a laˬ chi haꞈ pa taw, ngaˬ heh yuˬ chi yaˇ oˬ. Hk'e te leh, yawˇ k'awꞈ te tuˬ a laˬ chi haꞈ hk'a hk'a shuˍ G'uiˬsha lehˬ, Yeˍsuˆ haꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo suh ve chi chaw teˇ hpaˍ haꞈ yawˇ geh k'awꞈ te tuˬ a ve tuˬ yaˇ oˬ. Ha maˇ leh laˬ. Leh yawˇ k'awꞈ te tuˬ a pa taw, yawˇ a yuˬ yaw pa taw, yawˇ k'awꞈ te tuˬ a ve. Naˍ beˍ 15 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve tawˇ hkawˇ haꞈ ngaˬ heh cuˇ leh, nyi hehˉ haꞈ chi kehˬ, nyi hehˉ haꞈ chi kehˬ k'oˆ a sheˍ yaˇ oˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'awꞈ la htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ sheˍ ngaˬ heh teˇ hpaˍ lehˬ, suh piˇ chi chaw teˇ hpaˍ awˬ g'uˇ suhˍ maˇ g'a, g'a gaˬ tuˬ maˇ heˆ. Leh k'oˆ gaˇ ve k'o, chaw suh oˇ ve Yeˍsuˆ geh g'a mawˬ daꞈ law sheˍ, awˬ hk'e te piˇ nawˬ tehꞈ, awˬ hk'aˇ nawˬ a nyi te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ g'a mawˬ law ve yaˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ mvuhˇ naw ma lo